דו האסט נישט קיין קאר, דו נעמסט נישט קיין געז, דו זיצט נישט אין קיין טרעפיק, דו געסט א לענד אריין אין עטרת חיה מיט א העליקאפטער און פרעסטיזש, יעצט קען מען זינגען אם אשכחך. שמילי! דאס איז מיין פאדקעסט. שלום עליכם, וועלקאם טו שמילי קעסט, כ'האב דא היינט א ספעשל געסט, א גוד פרענד אוו מיין, איך ווייס נישט וויאזוי אים צו אינטרעדוסן, כ'רעד מיט אים יעדן טאג, כ'קען אים אינטרעדוסן א נאמבער אוו וועיס, פון זיין פראפעשענעל לייף, פון זיין פערסענעל לייף, פון אונזער קאנעקשאן, פון וויאזוי מענטשן קענען אים, איז וועלקאם טו שלום וואגשאל. היי. די ערשטע זאך וואס וויל איך מיט דיר איבערגיין, פארוואס ביסטו די ערשטע אויף שמילי קעסט? סאו, האסט געזאגט וועלקאם פאר שלום וואגשאל, איך האף אז די גאנצע עולם וואס זיי וואס זיי פאלאוען שמילי אונגאר ווייסט ווער איז שלום וואגשאל, ווייל איך ארבעט מיט דיר, יא? סאו, באט קען זיין אז ס'איז דא אזעלכע וואס זיי ווייסן נישט ווער איז שלום וואגשאל, סאו זאג זיי ווער איז שלום וואגשאל, סתם איך זאג דיר שלום וואגשאל, שלום וואגשאל איז א פראדוסער, פראדוסט קאנצערטס, שאוס, איווענטס, עטס ווייסט זיכער פון קומזינג און קומטאנץ און די סיום למשל דירשי פארגאנגענע יארן, גרויסע איווענטס פראדוסט ער די מיוזיקל פארט, די סטעידזש, יא, ער ברענגט. פארוואס רעדסטו מיט מיר דריי מאל א טאג? דאס די עולם ווייסט דאס איז ווייל מיין ביזנעס, מיין ביזנעס פארלאנגט זיך, אה, דו ווילסט רעדן פון יענע פארט? דו ווילסט נישט זאגן אז דו ביסט מיין מענעדזשער? יא יא, וועל איך זאגן ביסט מיין מענעדזשער, סאו ווער גאנא געט טו איט, קודם ביסטו א פראדוסער פון שאוס. אקעי. און נאכדעם, איך ווייס נישט צו ער טוט עס אין די סייד, אדער, וואס איז טאקע דיין מעין זאך און וואס איז דיין סייד זאך? אה, דו גייסט שוין צו די קוועסטשענס. איך בין טאקע נייגעריג, מיר דארפן וויסן טאקע. איז ער איז מיין מענעדזשער, ער רעפרעזענט מיך פאר די וועלט, עניבאדי וואס וויל באשטעלן שמילי אונגאר זאל קומען זינגען אויף א שמחה, אויף א קאנצערט, א איווענט, א פארטי, איז אים שטעל איך ארויס און ער רעדט מיט די קאסטומערס און ער ברענגט די בעסטע דיעל פאסיבל, ער טוט עס פאר מיך, ער טוט עס פאר נפתלי קעמפע, יא, פאר המנגנים, המנגנים דער עולם גייט פון המנגנים פון קומזינג און קומטאנץ, מרדכי בן דוד, אדער וויאזוי ער רופט אים הם בי די. יא. און עם איי מיסינג סאמטינג? ניין דאס איז עס. יא, ס'איז דא נאך אפאר זינגערס באט אזוי. זאכן קומען און זאכן גייען כסדר. עקזעקטלי. איך הער. סאו יא, סאו דא האט עטס בערך, דאס איז דזשאסט א פרעקשאן, באט בעיקר זאגסטו פראדוסטו קאנצערטס און דו מענעדזשט זינגערס און מיוזיק. יא, מאר אר לעס. פראדוסן איווענטס. פארוואס דארף MBD איינער זאל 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 רעדן צו זאל איינער זאל אים פארטרעטן? וואס קען מען נישט אליינס רופן א גוטן דאס איז ר' מרדכי בן דוד קומט דא און דא איך מאך א וואכנאכט ווילסט קומען זינגען? אוה, דאס גייט זיין א לאנגע א לאנגע ענסער, באט לאז עס לויפן שפעטער וועט מען אריינגיין אין דעם. יא. איך וויל פאר ווען דו הייבסט אן צו רעדן וועגן מיר, וויל איך רעדן וועגן דיר. מען הייבט אן יעצט די ערשטע פאדקעסט, יא? יא. איך איך רעפרעזענט דיר עז א זינגער, יא? איך וועל נאר זאגן אזוי פון אנהייב אז מיין אידיש איז נישט אזוי, איך בין נישט אזוי קאמפארטעבל מיט אידיש. טאקע נישט? איך בין קאמפארטעבל, איך רעד איך רעד א איזרעילי אידיש, מ'וועט רעדן באלד וועגן די איזרעילי, ווייל אין אמעריקע איזרעילי קען נישט אריינקומען, די איזרעילי די אמעריקענס זענען מער סמארט דען די איזרעיליס, סאו. האלטסט אזוי? מ'וועט נאך רעדן פון דעם, די אמעריקען. ער נעמט עס זייער פערסאנעל ווען ער זאגט, ער איז דאך אן איזרעילי, ער איז אן איזרעילי. די אמעריקענס. האסט דיך באצויגן אויף יענע פוינט. נאו, נאו פראבלעם. די אמעריקענס זענען סמארטער דען עוועריבאדי, באט לאמיך לאמיך זאגן מיט דעם אז איך בין א איזרעילי, סאו מיין אידיש איז נישט א סאטמארע אידיש. ריכטיג. און מצד שני, מיין ענגליש איז אויך נישט די בעסט ענגליש, באט ס'איז א גוטע ענגליש. סאו איך רעד אידיש, ענגליש, אזוי מיקס איט אפ, אפילו איך ווייס אז די פאדקעסט איז פאר אידיש. באט דאס איז א גוטע זאך. ווייל אויב דו רעדסט נישט גוטע זאכן, אדער נארישקייטן, עט ליעסט נאר די מענטשן וואס זיי קענען אידיש. אהא, זעהסט מ'שפארט זיך עגמת נפש. מ'שפארט זיך נאך אביסל עגמת נפש. זייער גוט. סאו איך וואלט געוואלט די ערשטע זאך, די די ערשטע פאדקעסט, איך וואלט געוואלט פארשטיין פון דיר. נו? וואס מה ראית לצרה זו? איך מיין וואס האסטו געזען דא צו טון א פאדקעסט יעצט? איך ווייס, איך האב שוין געזען זינגערס זיי רעדן און זיי חרטה. סאו, שוין יארן לאנג וואס מענטשן האבן מיר געזאגט, שמילי דו ביסט גוט, דו מוזט דאס טון, דו מוזט יענץ טון, און אייביג יו נאו מ'פארט ווייטער, יא שכוח, מ'זאגט טענק יו, אלעס פיין, איך ווייס וואס איך האב צו טון, שכוח. באט מען האט געבעטן מער און נאכאמאל און נאכאמאל, כ'האב עס געהערט פון דעם ענגל, פון א חבר, פון איינעם א פרעמדער, מער און מער מענטשן האבן עס געהאלטן אין איין זאגן, און ס'איז געקומען צו א פוינט אין מיין לייף וואס כ'האב געטראכט, יו נאו וואט,. Let's do it! כ'ווייס נישט וואס איך גיי טון. די next move גייט זיין דו גייסט געבן דרשות אזוי ווי די חתם סופר אין איך וועל דיר זאגן דעם אמת, הלכה און אגדות. אויב ס'עט זיין א דורשט פאר דעם. וועסטו אנהייבן לערנען און געבן דרשות. יא, דו לערנסט, באט איך מיין צו זאגן. באט נישט אויף א capacity פון קענען געבן דרשות, באט אפשר וועל איך מיך צוגרייטן אויב מענטשן, ס'דא עפעס א גרויסער עושר וואס געבט א שיעור אין דף היומי. ווייסט פון דעם? ס'איז דא אסאך אזעלכע. ניין, א גרויסער עושר, יעדער ווייסט, ער האט א ריזיגע דף היומי שיעור, איז א נאמען פון לעיקוואד. האסט א אנונג? יא יא יא, איך ווייס איך ווייס וועמען דו מיינסט. פארשטייסט? וויאזוי געשענט אזאנס? גארנישט, ער געט שיעורים. ס'דא אסאך אזעלכע אידן וואס זיי געבן. אסאך איז דא אזעלכע? אוודאי אוודאי איז דא, אים specifically ווייסט ער, but אוודאי איז דא גרויסע עשירים וואס זיי קענען לערנען. So, קען זיין אז איך היינט דא געבן שיעורים, ס'ווענדט זיך אין די צוהערער, אויב מענטשן וועלן עס פארלאנגען עס וועט זיין א following, און איך וועל באקומען כאילו א sign פון באשעפער אז דאס איז וואס איך האב צו טון, אה, שיין. וועל איך עס טון. יא, but די reason וואס איך זאג עס, דו האסט געברענגט א דוגמא פון די חתם סופר, חתם סופר האט גערעדט וועגן שיעורים, דו גייסט רעדן סתם שמועסן. יא, יא, יא. יעצט דו ווייסט דאך אז ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געשמועסט זאכן, און ס'האט זיי נאר אראפגעברענגט אין די ביזנעס, יא? So, me as your manager, as your producer, דאס איז מיין דעס איז מיין מיין פחד, מיין פחד איז צו פארשטיין וואס גייסטו gain ען פון דעם. זאג דו מיר, 80%, 70% פון מיין clientele וואס וואס באשטעלט מיך פאר זייערע שמחות רעדן אידיש אדער רעדן ענגליש? So, ס'איז א גוטע point. אויב דו רעדסט פון ביזנעס, גערעדט גייט שאטן האסטו מורא. ביזנעס, ביזנעס, ביזנעס wise זיין most most client וואס דו האסט זענען זיין רעדן מער ענגליש. קענען נישט קיין אידיש? איך ווייס נישט ווייל איך קען נישט, איך קען, זיי קענען יא אידיש א חלק פון דעם, but ס'נישט די חסידישע market, דאס ריכטיג. שוין, so וויפיל פראצענט פון די חסידישע market איז call ט און באשטעלט און. So זאגסטו די. איך מיין ס'איז 80 20. So דו זאגסט אז פון דיין זייט די 20% געסטו אויף? ניין, איך זאג, קודם כל פון די 20%, ווער זאגט פון די 20% גייען עס הערן? און ווער זאגט די וואס גייען עס הערן גייען נישט agree ען מיט עפעס, און לכבוד דעם גייען זיי טאקע נישט באשטעלן? ס'איז א קליינע פראצענט. But כ'האב קיינמאל נישט געטראכט פון דעם אה מ'גייט פארלירן ביזנעס. איך האב נישט געטראכט פון דעם angle בכלל. איך טראכט עס נאר יעצט וואס דו זאגסט. די חסידישע עולם, די וואס גייט enjoy ען די hopefully די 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 דרשות מיט די די שמועסן און די שיעורים, עט זיין happy מיט וואס מ'געט אים. יא. בדרך כלל. So איך וועל דיך זאגן אביסל פון מיין angle ווי איך זע עס, פארוואס האב איך דיך אויכעט געזאגט אז איך געב פון מיין זייט ווי איך קוק עס אן אויכעט א ברכת הדרך זאלסטו עס טון, און זאג מיר צו וואס דו טראכסט אויף דעם. So איך האב אויכעט גע change ט אביסל זאכן וואס איך האב געטראכט פארדעם, וואס איך זע אז די market change ט זיך, so איך בין געווען מער calm about it. גיב מיר משלים, zoom אריין. כ'וועל דיך מסביר זיין. So, פון מיין זייט, איך האב געזען אמאל א זינגער, איך ארבעט דאך מיט MBD, איך האב געארבעט מיט אנדערע זינגערס, איך האב געזען א זינגער דארף זיין אביסל avoided, אביסל אין די זייט פון די crowd, ער דארף האבן א distance. די crowd דארף וויסן אז די זינגער, ער קומט ארויף. In order צו book ן jobs דארף עס זיין א distance? יא, ווייל א זינגער, אזוי אזוי איז עס געווען אמאל, א זינגער דארף זיין, ער איז א little bit א celebrity, ער איז little bit special, so אז דו זעסט איינעם יעדן טאג ביי דיר אין די neighborhood און קענסט רעדן מיט אים און ער איז זייער accessible, ווייסט וואס איך מיין? איז נעמט עס אראפ אביסל פון די prestige. א זינגער וואס איז אזוי, דו זעסט אים דא דארטן, ווערסט excited ווייל ער איז א famous מענטש, און דעמאלטס וואס מער ביסט מער וואס ווייניגער accessible מאכט עס בעסער פאר די עולם ווייל מען ווערט מער excited, אזוי ווי א חתונה זינגער וואס מען זעט אים יעדן טאג ביי חתונות, דו גייסט נישט זיין excited צו אים זען אויף א קאנצערט, אויף א show, ווייל ער איז דא יעדן טאג אין עטרת אברהם, אין עטרת חינקע, whatever, אין יעדע זאל זעסטו אים יעדן טאג, גייסט נישט ווערן excited צו אים הערן זינגען, but דו גייסט זען אברהם פריד אדער MBD אויף א קאנצערט, אדער אפילו זעסט אים ביי א חתונה, ווערסטו excited, ווייל ער איז א special item. So פארוואס? ווייל זיי זענען גרויסע נעמען. So אזוי האב איך געזען אז א זינגער דארף זיין וואס מער behind the scenes, און דו זעסט אים נאר ווי מען זאגט ווען ער קומט on stage. But איך קען דיך זאגן אז די, איך האב עס געזען אסאך ביי דיר, אז ס'איז געווארן א change. זינגערס היינט, ס'איז אלעס ווייל די social media איז זייער זייער strong יעצט. ס'איז דא social media און דו זעסט אז די social media געט. עפעס א דיפרענט power, א דיפרענט כח. So, פון מיין זייט, מיר געווען זייער שווער צו דיך זען אפילו אין Instagram, ווען דו הייבסט אן צו רעדן דיינע דרשות און וואו דו פילסט, און היינט גייסטו צו דארטן, און דא אויפן וועג, behind the scenes זאכן, אסאך מאל איז טאקע אינטערעסאנט, אסאך מאל סתם א opinion וואס דו גייסט נעמסט ארויף. וואס איך האב געזאגט, וואס דארף ער זאגן? נישט נאר דו, אויך אנדערע זינגערס וואס איך האב. עס איז דא טאקע אזעלכע זינגערס וואס זיי האבן נישט די, ווי מען זאגט, די character, און זיי האבן נישט די זאך, זיי פרובירן דאס טון, און דו פילסט אז ס'איז forcible, דו פילסט אז זיי פרובירן זאכן, זיי מאכן זאכן וואס זענען נישט natural אין דעם, און איך האלט אז ס'ברענגט זיי אראפ, but specifically פאר דיר. וואס טוען זיי עס פארוואס? ווייל זיי דארפן נאכמאכן איינעם, so זיי דארפן נאכמאכן. זיי האבן pressure? זיי האבן pressure, זיי זעען אז דו טוסט און אנדערע טוען, און דו האסט א natural, ווי זאגט, talent פון פון מאכן, פון האבן א פאדקעסט. פון נישט נאר האבן א פאדקעסט, צו communicate ן. דו האסט עפעס אזא, האסט עפעס א וועג וואס מענטשן enjoy ען צו זען זאכן עס ווי דו רעדסט, ווי דו רעדסט עס אראפ. דו האסט עפעס א כח הדיבור. By the way, האסטו א מורא'דיגע חיתוך הדיבור אויכעט ביי די זינגען. ס'איז אזא כח וואס דו האסט, except וואס דו זינגסט גוט, האסט עפעס א כח הדיבור, האסט אויכעט א character. איך האב אלעס, האב איך באקומען פון דער באשעפער. יא. און נישט, ס'איז נישט בטעות. יא, דאס איז דיין talent. דער באשעפער האט דיר געגעבן א package. ס'איז א talent, ס'קען ווערן גענוצט אויף אסאך מיני וועגן. דאס איז א package וואס איך האב באקומען. יא. האסט א package, האסט א כח הדיבור, so. כח הפה, I would say, ווייל ס'איז זינגען, זאגסט עס רעדן, זאגסט עס זעצן ווערטער, so. יא, אבער ס'איז דא מענטשן וואס זיי האבן כח הפה צו זינגען, זיי האבן נישט קיין כח הפה צו דיבור, so איך רעד specifically דיין character, דיין, ביסט א מענטש וואס איז זייער געשמאק צו שמועסן מיט אים, די וועג ווי דו נעמסט ארויס, דו האסט דיין humor, ווי מ'זאגט. אבער אנהייב האט ער עס נאך אלץ געהערט, האסט געזען ווי איך רעד, איך גיי אויפן וועג צו א חתונה. איך האב, ווייל איך בין געקומען פון א angle פון, איך זאג traditional singers. אה, ס'מוז זיין prestigious, ס'מוז זיין behind the scenes, באשטעל, ווייז נישט אז דו ביסט אויפן וועג, דו האסט נישט קיין קאר, דו נעמסט נישט קיין געז, דו זיצט נישט אין קיין traffic, דו געבסט א land אריין אין עטרת חיה, מיט א helicopter, און prestige, יעצט קען מען זינגען אם אשכחך. Exactly. אזוי האסטו געקוקט אויף א זינגער. נישט אזוי, but דאס איז גענומען זייער ווייט, דו נעמסט עס ארויס as a joke, but למעשה, יא, א זינגער וואס ער וויל זיין prestigious, האט אזא distance פון די crowd, אזוי ארבעט עס, פארשטייסט? ווייל דו גייסט זען א גרויסע זינגער, יעדן טאג אין דיין neighborhood, איז עס too much. איין ווי בעירו ווי מען זאגט. דעמאלס אפשר זאגסטו מ'זאל נישט מאכן קיין YouTube ווידיאוס אויך נישט, ווייל מ'צינדט עס אן און מ'זעט עס אויך יעדן טאג. ניין, א YouTube ווידיאו וואס דו זינגסט, אדער איז נאר זינגען, דאס איז זינגסטו, דארטן פארצייל איך מעשות. דו רעדסט opinions יעצט. נישט קיין opinion, וועלכע opinion זאג איך? זאג איך כ'בין וועג צו א חתונה וואס מ'גייט זינגען, וועלכע opinion זאג איך? ניין, דו זאגסט, דו ווארפסט אריין דא דארטן סתם ideas, זאכן. א מענטש האט מיר אמאל געזאגט, איך האב נישט יעצט קיין דוגמא וואס יא, וואס, אזוי ווי האסט אזא ווארט וואס דו האסט ליב צו זאגן, אז ס'איז always, ווען דו קומסט אויף צוריק פון א trip, איז עס אויך זייער געשמאק צו זיין אויף צוריק אינדערהיים, אבער מצד שני ווען דו ביסט נישט אינדערהיים, האסטו אזא ווערטל, יא, יא, דו ווייסט וואס איך מיין, זאג זיי די ווערטל, ס'איז א שיינע point אז דו גייסט ארויס. My two favorite things. יא. מענטשן וועלן עס פארשטיין, בעריש וועט עס כאפן. יא. My most two favorite things איז, אפשר קען מען דאס ארויס cut ן אויב ס'וועט זיין צו זיס, איז זיין אינדערהיים מיט מיין ווייב און קינדער, און מיין second favorite thing איז נישט זיין אינדערהיים מיט מיין ווייב און קינדער. Exactly. און דאס איז די לעבן, דאס איז די גאנצע לעבן. Exactly. So, דאס איז. דאס פעלט נישט אויס צו זאגן, זאגסטו. דאס איז א opinion. ס'איז א opinion? ס'איז א, דו זאגסט א ווארט וואס ס'ליגט אין דעם. זאג מיינע two favorite זאכן, זאג איך. יא, אבער ס'ליגט אין דעם אסאך מער ווי זאגן two favorite זאכן. וואס ליגט אין דעם? ס'ליגט אין דעם אסאך פון דיין personality. צו זאגן אפילו די זאך. וואס אז איך, אסאך מאל וויל איך זייער שטארק זיין אינדערהיים מיט מיין ווייב און קינדער? אפילו לאמיך זאגן אז יעדער מענטש איז אזוי, יא? יא. אפילו יעדער מענטש, נישט יעדער מענטש זאגט דאס. דאס איז א זאך וואס דו זאגסט, האט ער געזאגט ריכטיג אז ער זאגט דאס? האסט עס שוין געזאגט אבער אין די Instagram, די עולם האט עס שוין געהערט. יעצט אלעמאל איז דא מענטשן וואס זיי גייען דיך judge ן, אה, שמילי אונגאר זאגט דאך יעדע זאך וואס גייט ארויף אויף זיין mind. יעצט איך as א producer וואלט איך עס געפרובירט avoid ן, די זאכן זאג נישט, but איך האב זיך אויסגעלערנט אז ס'האט מעלות אויכעט, אז מענטשן ווערן connected צו א מענטש וואס ער קען זיין אפן גענוג צו זאגן. Relatable, relatable, דאס איז די ווארט. דו לערנסט מיך אויס בעסער ענגליש אויכעט אויף די וועג אין די פאדקעסט. Accessible האסטו געזאגט, כ'מיין די ווארט איז accessible. Accessible. Accessible, יא. מענטשן פארשטיין איך בין א איזרעילי. יא, יעדער וועט פארשטיין וועלכע ווארט דו האסט געמיינט, כ'האב נאר געטראכט ביי מיר אז accessible, אפשר דארף מען עס טאקע אזוי פראנאונסן. כ'ווייס נישט. כאפסט? Accessible, accessible. איך האב נישט געלערנט קיין ענגליש פון. וויאזוי טאקע האסטו אויפגעכאפט? איך מוטשע מיך מיך אויסצולערנען אביסל היברו. איך מוטשע מיך מיט מיין טיטשער, איך גיי טאקע נאר איינמאל א יאר, באט ווען איך גיי צו אים איז זייער שווער. סאו דיין טיטשער מוטשעט זיך מיט דיר צו דיך ברענגען פאר א מיטינג. באט דו זעסט איך בין געווען יעצט אין ארץ ישראל כ'האב נישט גערעדט קיין עברית בכלל. יא, סאו איך וועל אין דיר זאגן. ירושלים דארף מען נישט רעדן קיין עברית. איך וועל דיר זאגן, קודם כל ס'איז זייער גוט צו האבן יעדע יעדע לענגוויטש, איך האב ספעסיפיקלי, איך פיל אז איך האב א איך האב א טאלענט צו פארשטיין לענגוויטשעס, סתם אזוי איך בין א מענטש וואס איך פארשטיי אויכעט באדי לענגוויטש, אנדערע זאכן, באט דאס איז א לענגוויטש, באט ווייסט שרייבן ענגליש. דו ווייסט נישט צו שרייבן? איז זייער שווער פאר מיר, און איך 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 לערן עס פראביר עס לערנען, און מצד שני צו רעדן ענגליש און אפילו אנדערע אנדערע לענגוויטשעס, וועסט מיך אריינווארפן יעצט אין פרענס פאר א האלבע יאר וועל איך רעדן פרענטש, וועל איך רעדן פראנצויזיש, אין ספעין אויכעט, ווייל דאס ספעסיפיקלי צו פארשטיין א שפראך דאס איז א מין טאלענט וואס איך האב באקומען, סאו ענגליש, כ'האב געוואלט וויסן ענגליש, כ'האב קיינמאל נישט געלערנט דאס, באט כ'האב דאך אויסגעלערנט נאך א ווארט און נאך א ווארט און נאך א ווארט און היינט, כ'מיין אז איך יוז עס אביסל מער ווי היברו אפילו, ווייל איך ארבעט דא אסאך אין יו עס און אין יוראפ, און א פאר א גרויסע פארט פון מיין טאג רעד איך אין ענגליש, סאו דאס דאס דער רבונו של עולם האט מיך געגעבן מסתמא די טאלענט ווייל איך דארף עס האבן פאר מיין ליווינג. כ'טראכט פון וויאזוי הייסט די אנדערע גרויסע פאדקעסט? דזשאו ראוגען. דזשאו ראוגען קומט ער און האט אזא קאנפידענס, ווי קומט ער מיט אזא קאנפידענס? קען זיין ס'נעמט, אויב די שאו וועט זיין סוקסעספול, כ'וועל האבן פופציג הונדערט עפיסאודס, יעדער וועט וויסן וואס ס'איז. דו ווייסט אבער, דו ווייסט אז קאנפידענס דאס איז די מאוסט דעינדזשערעס זאך פאר א מענטש. קאנפידענס? יא. ווייל דאס ברענגט ערעגענס, און ערעגענס איז די ערגסטע זאך פאר א מענטש. א מענטש פילט אז ער אונט שוין און אלעס איז זיינס, ער איז גוט, ער איז סוקסעספול. ווערט מען ערעגענט. ווערט מען ערעגענט, און ערעגענט ברענגט דיך אראפ. ווייל ערעגענט, דו מאכסט א מיסטעיק ווען דו ביסט ערעגענט. מענטשן וואס זענען ערעגענט פילן, יא, איך האב עס. זיי כאפן נישט אז יעדע זאך דארף סייעתא דשמיא, יעדע טאג קענסטו דורכפאלן, דארפסט יעדן טאג. סאו אויב האט מען נישט קיין קאנפידענס, דאס ווייזט אז ביסט נאך, זאגסטו קאנפידענט איז די וועג צו ערעגענס. יא, באט, באט. צופיל קאנפידענס, אסאך דאס זאגסטו, נישט האבן אסאך קאנפידענס. מען דארף האבן קאנפידענס, ווייל א מענטש דארף דארף בעליוון אין זיינע עביליטיס, ער דארף בעליוון אין זיין טאלענט, ווייל דאס וואס דער רבונו של עולם וויל פון אים, און ער וויל ארויסנעמען זיין פאטענשל, אבער מצד שני דארף מען געדענקען אלעמאל אז אזוי ווי דו זאגסט, ס'איז נישט מיינס, איך און עס נישט. כ'האב א גיפט, אזוי ווי דו האסט יעצט, דו האסט יעצט א כח הדיבור, דו האסט יעצט א כח הראייה, דו האסט יעצט א כח ה. דו קענסט שמעקן, דו קענסט הערן, באט אין א מינוט קען עס דער רבונו של עולם נעמען פון דיך. די עפיסאוד איז בראט טו יו ביי אר פרענדס אווער עט ליל שישי. מאכסט א שמחה, א תנאים, א ווארט, א בר מצוה, א חתונה, אין ניו יארק, ניו דזשערסי, די טריי סטעיט עריע, עניוועיר, לאקעל לאנג דיסטענס, דארפסטו האבן א קעיטערער, איינער זאל דיר קעיטערן ברענגען גוטע עסן, די בעסטע פרישסטע היימישע עסן, ליל שישי סרולי גאלדבערג, רוף אים אריין עיט פאר פייוו, פייוו סעווען ניין, טו פאר טו פאר, נאכאמאל עיט פאר פייוו, פייוו סעווען ניין, טו פאר טו פאר, ליל שישי איז די מען פאר יו פאר אלל יור קעיטערינג נידס. וואו. ס'איז געלונגען? ס'איז זייער שיין דאס. דאס מאכסט עס נעטשרעל. דו קענסט ווערן א. ס'האט גענומען אסאך פרעקטיס. יא, קענסט ווערן א ספיקער אן די רעדיא מיין איך. א בראדקעסט, זיין אין בראדקעסטינג? יא. וואס איז די מעלה פון א בראדקעסטער? איינער וואס קען רעדן און שטעלט זיך אים נישט אפ זיין קאפ, דאס איז א בראדקעסטער? וואס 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 דארף מען, וועלכע, וואס ביסטו געווען אימפרעסט אז אז כ'האב דזשאסט געענדיגט מיינע ליינס? יא, ניין, אז דו דארפסט היינט פארקויפן ליל שישי מאכלים צו מאכן פאר ליווינג, דאס בין איך געווען אימפרעסט. יא, ווען אויב דארף איך עס פארקויפן פאר א ליווינג האב איך געמאכט א גוטע דזשאב מיט דעם? מענטשן גייען יעצט זיך ליינען אפ. דו טוסט עס אבער יעצט, ווייל דו מאכסט עס סתם פאר א האבי, פאר ענדזשוימענט מאכסטו עס. יא. עניוועי, סאו לאמיר גיין אויף צוריק צו אונזערע אישו וואס מיר האבן גערעדט וועגן די פוינטס, די טאפיקס וואס מיר האבן גערעדט וועגן. אונז האבן גערעדט פארוואס דארף א זינגער האבן איינער זאל אים רעפרעזענטן. א זינגער דארף וויסן אויכעט אז ער איז נישט קיין, ער איז נישט קיין. מורה דרך אדער א משפיע. א משפיע בין איך, איך בין יא א משפיע. יא, ביסט א משפיע אויף זינגען, באט נישט קיין משפיע יעצט. נישט אויף זינגען, איך בין א משפיע, מענטשן האבן פון מיך אן השפעה, דאס מיין איך צו זאגן. יא, באט דו דארפסט פארשטיין אז דיין השפעה דארף זיין וועגן ניגונים, וועגן זינגען. און אויכעט צו מאכן גוטע זאכן, צו מאכן מצוות, מעשים טובים, גוטע זאך צו געבן א השפעה. איך קוק עס אן ווי היינו הך. איך מיין כ'האב שוין געמענטשענט אין איינע פון די אנדערע פאדקעסט, ווען איינער פרעגט מיך וואט דו יו דו פאר א ליווינג? וואס וואס מיינסטו ענטפער איך? סינג. איים א סינגער. איך ענטפער נישט איך בין א סינגער. אפשר אנהויב האב איך געענטפערט איים א סינגער. איך ענטפער איך בין אין אינטערטעינמענט. אקעי. אה, פארשטייסט? אז ס'איז אינטערטעינמענט קען עס זיין מיט סטארי טעלינג, ס'קען זיין מיט זינגען, ס'קען זיין מיט קאמעדי. יא באט ס'איז זייער א זייער זייער א א א קליין, כ'ווייס נישט עס צו זאגן ריכטיג, באט א סמאל סמאל ליין, יא? א פיין ליין. א פיין ליין. ביטווין וואס? צווישן א אינטערטעינער, צו דו הייבסט אן צו פילן אז איך האב דא וואס צו זאגן, און איך האב דא א וויזשן, איך האב דא א וויו, און דאס ביי אונזער עולם, ביי די חרדישע עולם, יא, דאס פאר דעם האבן מיר מורה דרך'ס, מיר האבן רבנים, מיר האבן ראש ישיבות, מיר האבן מיר האבן באט האו אבאוט אין א וועג פון נישט נישט נעמען נישט נעמען קיין אפיניענס, פלעין שמועסן און און לאכן און שערן סטאריס און עקספיריענסעס. באט מען דארף וויסן נישט צו קראסן די ליין, סאו מען האט אנגעהויבן זאגן אז ס'איז געווען זינגערס וואס זיי האבן אנגעהויבן זאגן דעות. רעדסט פון איין זינגער רעדסטו? ס'איז דא נאך עקזעמפלס, נישט אלעס געדענקסטו, ס'איז דא עקזעמפלס פון נאך זינגערס. וואס זייער זיי האבן פארלוירן זייער קעריער ווייל זיי האבן גענומען צדדים און זיי האבן גערעדט זאכן וואס זיי האבן נישט געדארפט. נישט נאר פארלוירן די קעריער, זיי האבן אראפגעברענגט זייער קעריער, נישט אלע האבן פארלוירן. און אויכעט זינגערס וואס איך רעפרעזענט, אסאך מאל האבן זיי גערעדט זאכן, יא, וואס זיי האבן נישט געדארפט רעדן, וואס זיי נישט, וואס איז נישט זייער פלאץ צו רעדן. קענסט רעדן וועגן זינגען, קענסט רעדן, דארפסט נישט רעדן וועגן וועגן צו ס'איז יא גוט צו נעמען דאס צו נישט נעמען, ס'דא כל מיני איידיעס, איך גיי נישט יעצט רעדן מענטשענען וואס איך מיין, באט מסתמא פארשטייסטו וואס איך מיין. דו דו ביסט נישט קיין דאקטער, דו ביסט נישט קיין מורה דרך צו זאגן טו דאס יא טו דאס נישט, פארשטייסט וואס איך מיין? איך וויל נישט זאגן ספעסיפיקלי עקזעמפלס. איך פארשטיי, איך גיי נישט דא געבן קיין קיין עדווייס וויאזוי צו אינוועסטן געלט, איך גיי נישט זאגן וועלכע מעדעסין צו נעמען ווען מען כאפט קאוויד, יא באט די און איך גיי נישט למשל זאגן וועלכע קאוויד, דיין ס'איז צו געווען מענטשן רופן. וואס האבן געזאגט יא נעמען וואקסינעישאנס, נישט נעמען וואקסינעישאנס, איך האלט אז א זינגער דארף נישט רעדן וועגן דעם. כ'האב טאקע נישט גערעדט וועגן דעם, באט אויב באט איינער ס'איז דא פרעגט אנדערע מיך. זינגערס וואס האבן יא גערעדט, דו ווייסט וואס איך מיין. באט אויב איינער פרעגט מיך וואס האלטסטו וועגן די וואקסין, פארוואס זאל איך אים נישט זאגן וואס איך האלט? יא, ווען פערסאנעלי? יא. פערסאנעלי געזונטערהייט, זאג וואטעווער יו וואנט. אה, קיינמאל איז עס נישט אויף א אופן ווי איך זאג פאר יענעם וואס צו טון, איי וואלד ניין, נעווער באט אז דו דו סאטש א גייסט טינג. יעצט מאכן א פאדקעסט, און דו גייסט זאגן, איך האלט, דו דארפסט נישט נעמען קיין וואקסינעישאן, סתם איך גיב דיך א, דאס איז א סמאל ליין, איך האלט אז א זינגער, יא, גייט דא אריין יעצט אין א, אין א פלאץ וואס ער, דו זאגסט אליין, דו ביסט א משפיע, יא. ביסט א משפיע, האסט א כח השפעה, יא, און דו קענסט רעדן, און מענטשן גייען זאגן, שמילי אונגאר האט געזאגט נישט צו נעמען די וועקסין, גיי איך אויך נישט נעמען די וועקסין. יא, ס'איז דא אזעלכע מענטשן, אזעלכע יונגע בחורים, וואס גייסטו אריין אין דעם? און דו זעסט עס אויכעט ביי די וועי, יעצט איז דא אין ארץ ישראל מיט פראטעסט, די לעפט מיט די רייט, און ס'איז דא די גאנצע זאך ביי די דזשאדזשעס, די רעפארם זיי ווילן טון, יא? יעדע זינגער וואס האט געכאפט א זייט, יא? וואס איז אריין א זייט, אדער פאר די לעפט, האט נאר דערלייגט. סאו, דו האסט א אפיניען? געזונטערהייט, וואס דארפסטו אריינגיין צו א פלאץ וואס דו דארפסט זאגן וואס איז דיין אפיניען פאר די פאבליק? לאז דיין אפיניען פאר דיר, און לאז ביידע זייטן אינדזשויען פון דיין מיוזיק. דאס וואס איך זאג. סאו, דאס איז מיין מיין פיערס פון די פאדקעסט. באט, אויב מיר רעדן דאס דא און דו קענסט זיך זאגן פאר זיך אליין יא שלום ביסט גערעכט איך פארשטיי דאס, איך אין מיינע פאדקעסטן גיי איך עוואוידן אפיניענס וואס איז קאנטראווערשל, איך קען רעדן פאן, איך קען געבן א דזשאוק, איך קען מאכן דאס, באט איך גיי נישט יעצט אריינגיין נישט אין וואקסינעישאנס, סתם איך געב א דוגמא, און נישט צו מען דארף אזוי טון, צו אזא חינוך, צו אזא חינוך, די עירוב, מען קען רעדן וועגן די עירוב? אויך נישט. דאס וואס איך זאג, גיי נישט אריין אין די עירוב, אויב אין לונדון מענטשן פייטן צו מען דארף א עירוב, וואס דארפסטו אריין, דו ביסט א זינגער, לאז דיינע אפיניענס, און איך בין זיכער איך קען דיך גענוג גוט, אז האסט אפיניענס אלמאסט אויף יעדע סאבדזשעקט. אסאך מאל קען איך דיר טשעינדזשן דיין אפיניען, ווען איך געב דיך א אנדערע ענגל. איך קען מיך זייער שנעל טשעינדזשן. יא, איך קען דיך געבן א אנדערע ענגל, איך האף אז דו גייסט נישט טשעינדזשן אזוי גיך פון מיר סוויטשן אלס א מענעדזשער, אפילו אלע זאגן. דו ביסט אייביג אנגעצויגן אז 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 איך גיי דיך איבערלאזן? האסט אזא פיער? נישט איך, אדער אפילו אנדערע? Wow, דו גייסט אריין אין א פערסאנעל שאלה. איך וועל דיך זאגן, איך בין עלטער געווארן, איך האב שוין געארבעט מיט אסאך. גרויסע זינגערס, איך האב געארבעט מיט זיי, איך האב אויפגעהערט צו ארבעטן מיט זיי, איך האב שוין געהאט פארטנערשיפס וואס זיך געענדיגט, סאו איך ווייס אז דאס איז א זאך וואס ס'קען געשען. דו ברענגסט עס ארויף יעדע שטיק צייט, דו מאכסט א דזשאוק דערפון, באט דו מאכסט זיכער אז אז איך מיט דיך ביידע ווייס מיר אז. יא, איך ברענג עס ארויף ווייל איך האב עקספיריענס. איך האב כל מיני היטס און סורפרייזעס אין מיין לעבן פון מענטשן וואס איך האב געארבעט מיט זיי, איך בין געווען זייער קלאוס, איך בין געווען זייער פרענדלי, איך האב געהאט ביזנעס און זיי האבן מיר סורפרייזד. סאו איך בין היינט אין א פלאץ וואס איך האב אסאך עקספיריענס, און די עקספיריענס ברענגט מיך ארויס אז באטאם ליין איז, די וועלט איז נישט אלעמאל פעיר, און דער רבונו של עולם האט זיך זיין וועג ווי זאכן מענאווערן זיך, באט איין זאך קען איך דיר פאר שור זאגן, אז יעדע זאך וואס איך האב געכאפט אלס א היט, און ס'איז געווען א סורפרייז פאר מיר, ס'איז אריבער די צייט, האב איך פארשטאנען אז ס'איז געווען נאר פאר מיין גוטס, נאר פאר מיין טובה. יעדע זאך וואס האט זיך פארמאכט א דור שפעטער, האב איך שפעטער געזאגט אז די דור וואס האט זיך פארמאכט איז געווען א מורא'דיגע גוטע זאך פאר מיר. סאו, סאו, אסאך מאל שלעכטס קוקט אן ווי. ס'איז נישט קיין עכט, ס'איז א היט, ס'איז א סורפרייז, באט. און אסאך מאל דארפסטו אריבערגיין שלעכטס אויכעט, ביי די וועי. ס'זאגט נישט אז א מענטש וועט מארגן חס ושלום האבן א א. א מחלה אדער וואס וועט ער זאגן יא ס'איז נאך א תקופה וועל איך פארשטיין אז די מחלה איז געווען גוט פאר מיר, קען זיין נאכדעם וועט ער זאגן טענק יו השם איך בין, ס'האט נישט אויסגעפעלט באט דאס וואס דו דארפסט אריבער גיין, דאס איז דיין דזשערני. דאס איז דיין דזשערני, באט באטאם ליין יא יעדע מענטש האט זיך זיינע פיערס, יעדע מענטש האט זיך זיינע סטראגעלס, און ס'איז זייער שווער צו ארבעטן מיט ארטיסט, דו גייסט אריין יעצט אין מיין פלאץ, ס'איז זייער א שווערע זאך ווייל יעדע ארטיסט איז איז קאמפליקעיטעד, און ארטיסט האבן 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 א דיפרענט מיינדסעט, און יעדע ארטיסט האט דיפרענס אויכעט אין זיין מיינדסעט, ס'איז נישט סאו צו פארשטיין ארטיסט און צו פארשטיין א א נשמה פון א ארטיסט דארף מען האבן פאר דעם א טאלענט, דאס ברוך השם איז מיין טאלענט, און צו פארשטיין אוואו זיינע וויקנעסעס, אוואו זיינע סטראנגס, און ווי אזוי צו באהאלטן די וויקנעסעס, און אוואו צו ארויסנעמען, ארויסשיינען די סטראנגס, דאס איז א פארט וואס דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן צו עדווייזן זינגערס, און איינע פון די זאכן וואס איך ווייס איז אז ווען דו ארבעטסט פאר זינגערס, יא, ארבעטסטו פאר זייער ברענד. סאו ווען שמילי אונגאר גייט מארגן אוועק פון שלום וואגשאל, סאו לאמיך זאגן, יא, גייט ער, נעמט ער אוועק עקשעלי אויכעט מיין ארבעט וואס איך האב אינוועסטעד אין די ברענד וואס איז דא אין שמילי אונגאר, און ס'בלייבט מיט אים, ווייל ער איז די אייטעם. איך בין נישט די אייטעם, די אייטעם איז די ברענד, שמילי אונגאר, ער האט די פאוער, ער האט די כח צו זינגען, איך קען נאר סעילן, איך קען נאר פארקויפן, איך קען ברענגען סטרעטעדזשי, סאו וואטעווער איים אינוועסטינג אין דיס ברענד, מארגן אז דו גייסט אוועק פון מיר, נעם איך עס מיט נעם איך עס מיט דיר, באט מצד שני, איין זאך וואס מענטשן כאפן נישט, און אויכעט זינגערס. אז דו בלייבסט מיט די פאון נאמבער. ניין, ניין, נישט די פאון נאמבער, ווייל אז איינער וויל דיך העט ער טרעפן דיין פאון נאמבער. א מענטש גייט נישט זאגן אה, שמילי אונגאר, זיין מענעדזשער האט די פאון נאמבער סאו גיי איך אים נישט בוקן פאר דזשאב. ניין, זיין מענעדזשער האט אים אנגערופן און געזאגט שמילי אונגאר אוגוסט 27 איז שוין נישט עוועילעבל. אה, דאס, אה, דאס קען יעדער איינער טון ביי די וועי אז ער וויל, אז ער וויל זיין א לייער. אבער פאר די איזרעיליס. אה, דאס גייסט צו די דזשאוקס, איך רעד יעצט וועגן א טאפיק וואס איז זייער אימפארטענט, די זאך איז אז מיין טאלענט גייט. דאס הייסט אז ווען א מענטש נעמט ריכטיג, דו נעמסט די ברענד מיט דיר, יעדע זינגער וואס ער גייט אוועק, ער נעמט די ברענד מיט זיך, באט ער כאפט, ער מיינט, די פראבלעם פון א זינגער אסאך מאל מיינט ער אז ער גייט, גייט ער און אלעס גייט מיט אים, ער פארגעסט אבער אז ס'איז דא א ריזן פארוואס איז ער אנגעקומען אין די פלאץ, און ווען דו גייסט אוועק פון די פון די פארטנערשיפ, גייט אוועק די כח וואס די צווייטער האט געהאט אין די פארטנערשיפ. סאו ס'איז געווען זינגערס וואס האבן געפילט אסאך מאל קאמפארטעבל, זיין גרויס, און איך וויל נישט מענטשענען נעים, וואס זיי קענען גיין. זיין געגאנגען איז געגאנגען אויכעט וואס איך האב געברענגט, מיין ברכה, מיין נשמה. לאמיר שוין פון דיר, לאמיר רעדן ווען מרדכי איז אוועקגעגאנגען פון שיע מענדלאוויטש, האט אים עפעס געפעלט? 100%. און יעצט מרדכי קען זיך נישט צוריק כאפן? ניין, כ'זאג נישט דאס, באט איך זאג וואס שיע האט אים געגעבן איז געגאנגען. יעצט אמאל איז דא א מענעדזשער וואס ער געט נישט צו, ער נעמט אוועק, סאו אז דו גייסט איז געווען גוט פאר אים, איך זאג נישט ספעסיפיקלי, אבער ס'איז דא מענעדזשערס, ס'איז דא זינגערס וואס האבן אפגעלאזט מענעדזשערס אן מענטשענען נעים, די מענעדזשערס איז געווען א דיזעסטער פאר זיי ווייל זיי האבן נישט געוואוסט צו מענעדזשן. סאו אסאך מאל דארף מען מאכן אייגענע דעסיזשענס און טראסטן די גאט. יא, באט מצד שני, די פראבלעם, די שאלה איז אזוי, ווען דו גייסט אוועק פון דיין מענעדזשער, יא, דו גייסט אוועק פון דיין מענעדזשער ווייל ער האט דיך געדעמעדזשט, און דו ווייסט אז דו מוזט טשעינדזשן, צו דו גייסט אוועק ווייל דו פילסט יו נאט סטראנג טו ראן יור סעלף. אויב דו פילסט, נא וואס דארף איך שעירן יעצט פערסענטעדזש, איך בין גוט, איך בין סטראנג ענאף, וואס דארף איך יעצט געבן פערסענטעדזש פאר די מענעדזשמענט, איך בין גוט, איך קען דאך מענעדזשן אליין, דאס איז זייער דעינדזשערעס, ווייל דאס קומט פון ערעגענט, ס'קומט פון אזא פלאץ וואס דער זינגער פילט איך בין גענוג קאמפארטעבל, איך בין גענוג גוט, איך דארף אים נישט האבן. און דאס האב איך געהאט אפאר מאל מיט זינגערס וואס האבן געפילט, יא, שלום זאגט אזוי, שלום זאגט אזוי, וואס דארף איך, איך דארף אים אויכעט צאלן געלט, און ער זאגט מיך אויכעט זיין דאס, און זיי זענען געגאנגען, און ס'איז אראפגעגאנגען, און דאס איז דער רבונו של עולם האט זיי אויך געפירט זייער דזשערני. מרדכי פלעגט מאכן מיוזיק מיט מונה, א שטיק צייט שפעטער איז ער איבערגעגאנגען מיין איך צו לאפער אדער צו סרולען. מיוזיק איז דיפרענט, איך רעד וועגן מענעדזשמענט. מענעדזשמענט, אז יעצט פון פראדוסערס? ניין. אז יעצט פון שותפים, פון צוויי מענטשן וואס מ'ארבעט צוזאמען? ניין, סאו לאמיך מאכן די פוינט. איך רעד יעצט וועגן מענעדזשמענט. ס'איז דא מענעדזשמענט. דו רעדסט פון רעפרעזענטעישן. יא, עקזעקטלי. רעפרעזענטעישן, דאס איז די ריכטיגע ווארט. ווען איי רעפרעזענט יו פאר בוקינגס, ווען איך זע די גאנצע ענגל פון דיינע פרייזן, פון דיינע נומבערס, פון דיינע פאון קאלס, פון וואס מענטשן ווילן דיר, איז צו דעסיידן וואס א נומבער צו נעמען, צו דעסיידן אין די קאלענדער וואס א דעיט לאזן אפן, וואס א דעיט בעטן מער געלט, וואס א דעיט בעטן קען מען אביסל זיין פלעקסיבל, דאס איז א זאך וואס מענעדזשן א זינגער, מענעדזשן ווי אזוי וואס א קאסטומערס וואס דו זאגסט די קאסטומער לאמיר גיין ווייטער, ער גייט ער גייט דיך ער גייט דיך ער גייט דיך נישט צאלן, אדער ער גייט צאלן און ער גייט דיך ארויסנעמען דיין דיינע בלוט, סאו ס'גייט קומען געלט מיט בלוט, אגב דאס איז איינע פון די ווערטער וואס כ'האב גענומען פון מרדכי, וואס מרדכי זאגט מיר געלט וואס ס'קומט מיט בלוט איז נישט ווערד, סאו ס'איז ריכטיג. ענערדזשי, דארפסט געבן א סערטן ענערדזשי פאר די געלט, אויב די ענערדזשי צו בעטן. יצא שכרו בהפסדו איז זיין, אזוי ווי פלוני. יא, סאו וואס איך זאג, ס'איז דא אמאל וואס ס'איז נישט ווערד. סאו וואס איך מיין איך צו זאגן איז מענעדזשמענט האט א מורא'דיגע כח, אגב אין יעדע ביזנעס. ביזנעס הייבט זיך אן, יעדע ביזנעס הייבט זיך אן מיט מענעדזשמענט. דו קענסט זיין זייער טאלענט, באט אז דו האסט נישט קיין גוטע מענעדזשמענט גייט עס נישט ארבעטן. גייט נישט די טאלענט שיינען. עקזעקטלי. און דאס איז א זאך. יעצט זאגן פאר דיר אז איך בין די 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 איך האב נישט קיין טעותים און איך בין איך בין אלעמאל קארעקט און איך מאך נישט קיין מיסטעיקס, ממש נישט, איך בין א יומען ביאינג איך טוה מיסטעיקס, באט עקספיריענס געט א כח. דו פארשטייסט אז היינט יא, דו אלס א זינגער דו ביסט 7 יאר 8 יאר אן סטעידזש יא, ביסט אסאך א בעסערע זינגער וואס איז געווען די ערשטע יאר, די צווייטע יאר, דזשאסט ביקאוז די עקספיריענס. די טאלענט האסטו געהאט דעמאלטס אויכעט, באט טאלענט האסטו אלעמאל געהאט, ביסט געבארן געווארן מיט די טאלענט, באט דו קענסט נישט מאכן עקספיריענס פון 70 יאר אן צו זיין 70 יאר. דו דארפסט אנקומען צו 70 צו פארשטיין וואס מיינט א 70 יאר. סאו, עקספיריענס איז א זאך וואס דו קענסט נישט קויפן. ס'איז א זאך וואס דו דארפסט דזשערניען. דארפסט עס עקספיריענסן. דו דארפסט עס עקספיריענסן, עקזעקטלי. סאו איך האב ברוך השם עקספיריענס פון אזויפיל קאסטומערס, פון אזויפיל דזשאבס, פון אזויפיל מענטשן, איך האב אויך די קאנעקשאנס וואס איך האב געבויעט מיט די לעבן. סאו דאס איז א פאוער וואס א מארגן איינער גייט אוועק פון מיר, גייט ער נישט האבן די פאוער. באט ער נעמט זיך מיט דיין ארבעט, דאס וועסטו געזאגט פריער. סאו ווען איך גיי אוועק, גייט אוועק מיין כח, באט די ברענד בלייבט מיט דיר. סאו דו קענסט אראפברענגען די ברענד, קענסט ארויפברענגען די ברענד, די ווענדט זיך אויב די דעסיזשען איז געווען א ריכטיגע דעסיזשען, א ריכטיגע מענעדזשמענט דעסיזשען. אויב די מענעדזשער איז נישט קיין גוטע מענעדזשער איז דאס א גוטע דעסיזשען ביי די וועי צו גיין. א זאך מען קען זיין א גוטע מענעדזשער, א זאך מען קען זאכן זיין גוט, און דען איט דזשאסט פיפל העוו דיפרענט עקספיריענס און פיפל פארט וועיס. א שותפות קען נאר ארבעטן ווען ביידע זענען נהנה. די רגע נאר איינער איז נהנה איז עס שוין נישט פעיר פאר ביידע פון זיי, ס'ארבעט מער נישט. סאו מ'דארף זיך נישט כאילו צוקריגן אז עס איז חשוב. אסאך מאל קען עס קומען צו א פוינט פון ער איז געגאנגען אין די דירעקשאן, ער איז געגאנגען אין די דירעקשאן, און ס'איז דזשאסט, ס'איז בעסער פאר ביידע זיך צו שיידן. יא, באט דאס וואס כ'האב דיר פריערט געזאגט, און איך זאג עס נאך איינמאל, אז ס'איז א גרויסע דיפרענט אז ס'ארבעט נישט, אדער יענער איז א בעד מענעדזשער און דו גייסט, אדער ס'קומט נישט אז פון א ס'ארבעט פלאץ. נישט, לאמיר זאגן די מענעדזשער הייבט אן זאגן איך דארף האבן מער פראצענט, ווייל אנישט איז מיר נישט אינטערעסאנט. יא, דאס אמאל ארבעט דאס נישט, באט יעדע, אין יעדע ביזנעס דארפסטו מאכן חשבון, נישט טראכטן צו ער וויל מער פראצענט צו נישט. יעדע ביזנעס האלט איך אז ביידע זייטן דארפן זיין העפי. יא. סאו ס'מיינט ס'מוז אזוי, ארבעטן אויב פאר יענער, ביידע. אויב יענער גייט יעצט באקומען מער פראצענט באט איטס סטיל גוד פאר יו עז א ביזנעס דיסיזשן, דארפסטו עס טון, ווייל אזוי ארבעט ביזנעס. דו גייסט נישט סקרוען יענעם נאך 5% ווייל ער וויל 5%, און דו סקרוסט זיך זיך אליין אויכעט, ווייל איך גיי אים נישט געבן. אויב ס'גוט פאר דיר צו געבן, ס'גוט פאר דיין ביזנעס, געב. איך וועל יעדן מאל געבן מער קאמישאן פאר איינעם אויב איך ווייס אז די קאמישאן וואס איך געב אים געבט מיך צוריק אסאך מער. דאס הייסט איך האב נישט קיין שום פראבלעם צו געבן פאר איינעם אויב איך מאך מיט איינעם א מיליאן דאלער א יאר, יא, און יענער קומט אריין און זאגט מיר געב מיך יעצט 30% באט איך ברענג דיר צו 2 מיליאן א יאר, יא, אויב יענער געבט מיך 2 מיליאן, איך מאך היינט א מיליאן, סאו 30% איז 1.4, מאכסטו נאך עקסטערע 400. So a win-win situation. דאס איז ביזנעס. סאו אלעמאל קוק נישט וואס יענער מאכט, קוק וואס דו מאכסט פון דעם. אויב פאר דיר איז דאס א גוטע ביזנעס decision, מאך עס. דאס וואס איך זאג, אלעמאל קוקן אויף ביידע זייטן. באט איך האב געזאגט נאך א פוינט, דאס האט מיך interrupted. זאך איז אזוי, די שאלה צו דו גייסט אוועק פון דיין מענעדזשער, גייסטו אוועק ווייל דו ביסט געקומען צו א פלאץ וואו דו פילסט enough comfortable און arrogant, אז איך בין שמילי אונגאר, סתם, איך זאג נישט specifically אויף דיר, וואס דארף איך אים האבן? דארטן איז עס dangerous, דארטן הייבסטו אן צו מאכן דיין mistakes אין דעם management. באט לאמיר זאגן אז איך האב א graphic designer וואס ער מאכט מיך אלע מיינע covers, ער מאכט אלע מיינע זאכן. נאך 5 יאר decide איך, וואס דארף איך אים האבן? איך קען אליינס מאכן מיינע אייגענע graphics. וועסטו אויך זאגן די זעלבע זאך, דער אמת איז צו געוואר ווערן וויפיל דער graphic designer האט דיך געהאלפן מיט זיין וועג ווי ער האט ארויסגעברענגט די cover פון דיין אלבום. וויפיל credit מען דארף געבן פאר יענעם. און יעצט איז געגאנגען מיט אן אנדערע graphic designer, you know? אן אנדערע graphic designer איז different, management איז different. Management. איך רעד פון stick ן מיט איינעם פאר 5 יאר, און נאכדעם גיין מיט א צווייטן. Okay, so נישט management, management. So דאס וואס איך זאג, אין יעדע זאך איז, מען זאגט risk management. יעדע זאך איז דא א risk. ס'איז דא גוטע זאכן, ס'איז דא bad זאכן. די זאך איז, די point איז אזוי. אויב דו גייסט אוועק פון א מענטש, ווייל ער ארבעט נישט גוט פאר דיר, ער ברענגט דיר נישט קיין success, און ס'בויעט זיך נישט, דאס איז okay. און אמאל damage ט ער דיר אויכעט, גייסטו אוועק, דאס איז א גוטע business decision. דארפסט טרעפן די right guy צו דיך manage ן. אויב דו גייסט אוועק פון א פלאץ, ווייל דו ביסט enough comfortable in yourself. דו מיינסט דו ביסט enough comfortable. You're full of yourself and דו פילסט that וואס דארף איך אים וואס דארף איך האבן? איך דארף געבן percentage. דארט הייבסטו אן צו פאלן. ווייל דו פילסט אז דו קענסט מאכן אלעס. דו קענסט זיך manage ן, דו קענסט זינגען, דו קענסט מאכן the full amount. און איך מוז דיך זאגן, אז איך פיל אז אויך אין דער market היינט, אפילו זינגערס וואס האבן זיך גע manage ט אליינס, פארשטייען היינט, פארוואס דארפן זיי א manager, פארוואס איז right צו האבן א manager. איך האב געזען דאס איז בכלל א psychological part, וואס איך ווייס אויך פון א זינגער, וואס האט זיך אליינס גע manage ט, און איך האב נישט געקענט פארשטיין, ווייל פאר מיך איז עס אזוי פשוט, אז עס דארף זיין איינער וואס ער רעדט פאר דיר. איך אליינס, איך קען נישט רעדן אויף מיר. אין הנחתום מעיד על עיסתו. אויך, יא, און נאכדעם גיב מיר א discount, און איך שטיי און איך טייל discounts, מען נעמט advantage, פארשטייסט? די רגע ס'איז דא איינער וואס ס'איז דא א barrier צווישן די potential customer און די service, די talent, איז עס שוין רואיגער, ס'איז דא א buffer zone. יא, but אמאל האסטו א manager, וואס ער מאכט דיך ממש damage, דיין מענטשן זאגן מיר אז דו מאכסט מיר damage. מענטשן קענען זאגן אויף יעדן איינעם. So דא זאג איך דארף מען קוקן אויף זיך. ניין, ווארט. וואס מענטשן זאגן, דאס איז זייער א גוטע point, וואס דו ברענגסט דערויף. מענטשן, לאמיך זאגן אזוי, איך וועל זאגן אזא point, יא? אלס א manager. גיי צו יעדן manager, וואס איז געווען אין די business, successful managers. עס איז דא מענטשן, וואס זיי זאגן זייער גוטע זאכן אויף זיי, עס איז דא מענטשן, וואס זאגן זייער שלעכטע זאכן אויף זיי, but אויב זיי זענען געווען successful, אז מיינט דער וועג האט געארבעט. So, א position פון א manager איז זייער א tough position. ער איז the tough guy. ער איז actually the guy in between, ער מאכט די business. So, א מענטש וואס איז נישט געווען happy מיט די decisions, מיט די business, וואס עס גייט, קען ער אלעמאל זיין upset אויף דיר. מצד שני, דער זינגער, דאס איז exactly די זאך, וואס איך avoid פון דער זינגער. דער זינגער קומט זינגען, ער קומט, ער שמייכלט. So, אלעמאל קען זיין א מענטש, א customer, וואס ער גייט נישט זיין happy די וועג, ווי איך האב גע deal ט, ווייל איך האב געדארפט זיין tough. ער גייט דיך זאגן, דער manager, by the way, ער נישט פאר דיר, ער נישט דאס. ער נישט happy. באט דאס עקזעקטלי פארוואס דו צאלסט מיך אויכעט מיין פערסענטעדזש, צו זיין אביסל טאף גיי סאמטיימס טו. אייביג, אייביג זיין. עקזעקטלי, סאו דו דארפסט דאס עוואוידן, באט די דיפרענס צווישן סוקסעספול און נישט סוקסעספול איז נישט וואס מענטשן גייען זאגן, ווייל אלעמאל גייסטו האבן קאסטומערס וואס זענען זייער העפי פון מיין סערוויס, זיי גייען זיין, אלעמאל קען זיין א קאסטומער וואס איך האב געהאט מיט אים א טאף. יא, ער האט נישט געקענט באקומען זיין וועג, זאגט ער אז דו ביסט א נישט גוטער, ווייל פלעין ווייל ביסט געווען טאף. און איך ווייס אז דאס איז די פאזישן, איך גיי נישט זיין לאווד ביי עוועריבאדי. און דאס איז, ס'איז אפילו א שווערע זאך פאר מיר, ווייל איך האב ליב צו זיין לאווד ביי עוועריבאדי. יעדער מענטש האט ליב צו זיין לאווד. יא, ס'איז דא מענטשן וואס זיי דארפן עס מער, איך האב ליב צו זיין לאווד ביי מענטשן. באט יו קען טעיק איט, יו קען הענדל איט. באט איך פארשטיי דאס. איך פארשטיי דאס, און איך ווייס דאס איז א פארט פון די וועג ווי איך מאך פרנסה, דארף איך זיין אסאך מאל טאף אין ביזנעס. באט צו מאכן, צו זען צו ביסט סוקסעספול צו נישט, איז זען סטאטיסטיקס, צו זען אינקאם, צו זען ווי ס'גראוט, צו זען צו די וועג ארבעט, צו זען צו די ביג ענגל, צו די מער דזשאבס. סאו דו ווילסט יעצט רעדן וועגן סתם אין די פאדקעסט, דו ווילסט דערציילן אביסל פון די אינסייד, ווי אזוי קוק איך דיר אן אין די ביזנעס, ווי אזוי ביסטו ארויף פון פינף זעקס טויזנט דאלער צו 10,000 דאלער צו 15 צו 20,000 דאלער און דו פליסט אין די גאנצע וועלט. דאס איז א וועג דו קענסט מעזשערן צו מיין וויזשן וואס איך האב געקומען אנגעהויבן ארבעטן מיט דיר, צו די וויזשן ארבעט, צו ס'איז ס'געשעהט בפועל אן די קאריער צו נישט. דארטן מעזשערט מען סוקסעספול. נישט וואס מענטשען דיך זאגן אזוי, נישט וואס זיי, דאס קענסטו מעזשערן. דאס נאמבערס רעדט. פארשטייסט? נאמבער טאלקס. סאו דו גייסט אראפ נאמבערס, גייסט אראפ צו ס'ארבעט, דאס איז מענעדזשמענט. יעדע COO פון א קאמפאני גייט ווערן געמעזשערט צו די קאמפאני מאכט געלט, צו די וועליו אוו די קאמפאני, די ברענד גייט ארויף, צו נישט. דאס באטאם ליין די וועג ווי דו מעזשערסט מיר. סאו די פראבלעם איז אסאך מאל דו האסט א גוטע COO ער מענעדזשט גוט, און אמאל טראכסטו דו יא אז א אונער יא באט איך צאל אים זייער טייער פאר די COO סאו איך קען מאכן אליין די געלט, דארטן אויב דו טוסט דארט מאכסטו א מיסטעיק. They say if it's not broken don't fix it אדער פארקערט אויב ס'ארבעט, און דאס האב איך געהאט אסאך מאל מיט זאכן וואס כ'האב געפילט אז די זינגער איז אנגעקומען צו א פוינט וואס עס האט אזוי מצליח געווען, ס'האט געבומט, יא. ער האט אנגעהויבן טראכטן אז אלעס איז מיך, איך קען אלעס באווייזן. עראגענט, ער איז געווארן אין א פלאץ וואס יא, ס'איז נישט שלום וואגשאל, ס'איז איך. סאו, איך זאג נישט אז ס'איז נאר מיר, איך זאג ס'איז די קאמבינעישן. ביי די וועי, אויב מיר ווילן אויף צוריק גיין צו זעהן אויף אין די גאנצע וועלט, און ביי די וועי, און אויכעט ביי אונז, ביי אונזער מארקעט, אויב דו גייסט און דו זעהסט זינגערס וואס האבן אפגעלאזט זייערע מענעדזשערס, כ'מיין אז 80 90% סטאטיסטיקלי, ביידע האבן געשאדנט פון דעם. ביידע זייטן. ס'דא א מין זאך וואס די שותפות ארבעט. עקזעקטלי. ער זאל ברענגען די, ער זאל סעילן און ער זאל ברענגען די טעלענט און צוזאמען גייט עס. יא. און כ'קען. דער אליין זינגער אליינס ארבעט נישט, דער סעילסמען אן וואס צו פארקויפן האט אויך נישט וואס צו מאכן. און דאס איז עס. עקזעקטלי. מענעדזשמענט איז זייער אימפארטענט פאר זינגערס און דו קענסט זען מענטשן יעדער איינער, איך גיי נישט רעדן קיין נעמען, באט יעדער איינער קען טראכטן. באט אונז וויל מען הערן נעמען. נעמען איז וויכטיג. דאס גייט איך נישט רעדן אין די פאדקעסט, און דאס איז זאכן וואס דו גייסט נישט רעדן, ווייל דאס איז לשון הרע, דאס איז רכילות. און ביי די וועי ווען דו גייסט אריין. אבער זיכער איז דא א וועג אין די תורה וויאזוי מ'קען זאגן נעמען און ס'זאל נישט זיין קיין לשון הרע. מ'קען עס זאגן אויף א גוטע וועג. באט וואס דארפסטו זאגן נעמען? די טאפיק איז זייער קליר. מענטשן ווייסן פון פארטנערשיפס פון גרויסע זינגערס וואס האבן אויפגעהערט צו ארבעטן מיט זייערע מענעדזשערס, און ס'האט אויפגעהערט צו ארבעטן. יא יא. זיי ארבעטן נאך, באט ס'איז נישט וואס ס'איז געווען. ס'איז נישט וואס ס'איז געווען. ס'איז נישט וואס ס'איז געווען. עס איז, איך האב אזעלכע עקזעמפלס מיט ארטיסטס וואס איך האב רעפרעזענטעד, און איך גיי נישט זאגן קיין נעמען, און ס'איז דא נאך גרויסע מענעדזשערס וואס ס'איז דא אזעלכע עקזעמפלס וואס דאס איז געזען. סאו. מ'דארף סייעתא דשמיא, דאס איז וואס מ'דארף, מ'דארף סייעתא דשמיא. און יא, און די מאוסט אימפארטענט איז, מ'דארף געדענקען יעדע מאל פון וואנט מ'קומט און אוואו מ'גייט, און אויכעט זיין מענטשליך. מענטשליך איז זייער אימפארטענט. לעולם יהא אדם פלעגט מיין זיידע זאגן. סאו איך זאג אז. קודם דארף מען זיין א מענטש. ווי אזוי בין איך אנגעקומען צו דעם? סאו איך זאג אז א זינגער אפילו ער גייט אוועק פון איינעם, יא, אויב ער טוט עס אין א מענטשליכדיגע וועג, יא, א זינגער צו א מענעדזשער וואס ער גייט אוועק, וואטעווער, טוט טוט עס אין א מענטשליכדיגע וועג האט עס א מורא'דיגע ברכה פאר ביידע זייטן, באט אויב ס'גייט אוועק די שעידאפ ווערט מיט יסורים פון ביידע זייטן, נאו מעטער, ס'איז אגלי, אלעמאל גייט עס עפעקטן אזוי פיל איך. ס'בלייבט אגלי, ס'בלייבט א שטינק. עקזעקטלי, און איך זאג, ביי די וועי ס'איז אויכעט אין דיווארס פון קאפלס, אין יעדע שותפות, אין יעדע פארטנער, וואס מער דו קענסט עס מאכן מענטשליך, עט זיין מער א ברכה שרויה בו. און אז נישט, און נישט. און ביי די וועי איך מיט מושי ראטה האבן זיך אויכעט סעפערעיטעד פון המנגנים נאך 16 יאר, איך האב געמאכט די מערסטע וואס איך קען און אויכעט עס זאל זיין די מענטשליכסטיגע וועג וואס איז פאסיבל. און אלעמאל בלייבט, באט איך האב אלעמאל א הכרת הטוב, א מורא'דיגע הכרת הטוב און א מורא'דיגע רעספעקט פאר די זאכן וואס מיר האבן געטון צוזאמען, קום זינג, מיט קום טאנץ, מיט מיט די אלבומס פון המנגנים און די אלע ריזיגע איווענטס מיט די שאוס. ער איז אנגעקומען צו א פלאץ, דו ווייסט דאך יא, אז ער האט נישט געוואלט ממשיך זיין צו ארבעטן בכלל אזוי שטארק אין די ביזנעס, אפילו דא דארטן ווייס איך ער טוט נאך דזשאבס, באט ער האט אנגעקומען צו א פלאץ וואס ער. איט דאזענט עקסייט הים ענימאר. עקזעקטלי. סאו איך האב עס געמאכט אין א וועג וואס. מיר זענען געווען מער ווי פארטנערס, איך האלט אז מיר האבן געטון 15 יאר א רעוואלושען אין די ביזנעס, ממש א רעוואלושען, ווייל איך האב אנגעהויבן פאר 15 יאר צוריק, 17 יאר צוריק, מאכן די קומזינג מיט די דאס, דאס איז געווען אסור, ס'איז געווען אסור אין. דאס הייסט מרדכי האט דאך שוין געמאכט שאוס אין די ניינטיס. איך רעד, יא, באט ער האט דאך געהאט פייטס, מיט די רבנים זענען ארויס אגענסט אים, דו קענסט נישט די גאנצע היסטערי, באט אין ארץ ישראל איז געווען, ס'איז געווען איסורים אויף אים, ס'איז געווען די רבנים האבן גע'אסר'ט קאנצערטס, האבן גע'אסר'ט קומזיצעס, ביז היינט איז נאך דא דארטן ווייסטו מענטשן וואס זיי וואס זענען אגענסט די איווענטס מיט די זינגען, ס'איז נישט קיין טאפיק וואס אלע זענען העפי און עקסייטעד פאר דעם. סאו, און ביי די וועי, ס'איז דא טאקע מענטשן וואס זיי דארפן דאס נישט האבן, זיי גייען צו א טיש פון א רבי, זיי גייען דארטן, ס'פילט זיך אן די מיוזיק פון אסאך, איך האלט, העכערע מקורות פון אונז. אז דו גייסט צו חב"ד און זיצט ביי א טיש, אדער איך גיי קיין סטאלין און איך זיץ ביי א טיש, איז דאס אויך מיוזיק, ס'איז זמר, ס'איז קה אכסוף פון ר' אהרן הגדול, פאר שור איז דאס הייער לעוועל אוו מיוזיק, און ס'איז העכערע מקורות פון וואס ס'טוט זיך היינט ביי אונזער מארקעט, באט ס'איז דא נשמות וואס זיי דארפן די קיינד אוו מיוזיק. סאו מיינע ברידער נישט אלע קומען קיין קאנצערטס, פאר זיי איז גוט צו גיין צו די טיש פון די רבי און זענען זייער עקסייטעד פון מיוזיק. סאו מיין צו זאגן, נישט יעדער איינער דארף דאס, יעדע נשמה, כל בריאה ובריאה די מחסורה, יעדע נשמה דארף האבן וואס ער דארף האבן, מיר זענען נישט א היידער וואס יעדער מענטש האט זיך זיינע נידס, סאו ס'איז דא מענטשן וואס זיי דארפן אונז האבן, ס'איז דא מענטשן וואס זיי דארפן נישט האבן דאס, באט מיר האבן געמאכט, באמת, איך מיט משה האבן געמאכט א מורא'דיגע רעוואלושען אין די ביזנעס פון ארויסברענגען די לאור עולם א אופן וואס מען קען זיצן אויף קאנצערטס און הערן מיוזיק און זינגען צוזאמען. ווען מיר האבן אנגעהויבן די קומזינג וואן איז געווען 100 ישיבה בחורים. 100, דעטס איט? דאס איז קומזינג וואן, גיי אריין צו יוטיוב, שרייב קומזינג וואן. מען קען עס סטרימען? בערי וועבער ביי די וועי געווען דארט מיט יוסף חיים שוועקי, מיט דוד גבאי, מען האט אנגעהויבן מיט די ערשטע געווען אורי דוידי? אודי דוידי. אודי, איז דא א זינגער אורי דוידי? יא, ניין, ס'איז געווען אודי דוידי, תחשוב טוב יהיה טוב, יו רימעמבער דיס סאנג? ס'איז געווען א מורא'דיגע היט אין ארץ ישראל, גיי אריין, דו קענסט. און ווי איז ער יעצט דער דוידי? ער טוט שוין נישט אזוי שטארק אין די ביזנעס, דוד גבאי אויך נישט, און יוסף חיים שוועקי אויך נישט אזויפיל אין די ביזנעס, סאו ס'איז געווען דא א דזשענערעישאן וואס האט זיך געטשעינדזשט. ווי זענען זיי אלע געגאנגען? וואס געשענט מיט זיי? איך גיי נישט יעצט רעדן, איך האב געזאגט איך גיי נישט רעדן פון נעמען, איך גיי נישט רעדן פון דאס. אקעי, ניין, איך רעד אבער פון זינגערס אין דזשענעראל. זאג וואס איז געווען דעמאלטס, בערי וועבער ביי די וועי איז דא, ליפא איז אויך געווען דארט, און ליפא איז דא. ליפא איז אויך געווען אין קומזינג וואן. סאו קומזינג וואן, ווען איך האב עס מיט קומזינג וואן, איז געווען אין ירושלים, ס'איז געווען אלמאסט מיר האבן געמאכט דא א זאך וואס מ'דארף, ס'איז געווען א ציטערניש, ווי אזוי די עולם דאס אנקוקן, ווי אזוי די ראש ישיבות זאלן עס אנקוקן, ביי די וועי, מ'האט מיר גערופן ראש ישיבות, וואס טוסטו, וואס מאכסטו, וואס א זאך איז דאס, נאך די קומזינג טו, כ'האב געהאט איינער וואס מיר ממש גערודפ'ט, ממש גערודפ'ט, איך גיי נישט רעדן אויף דעם, באט ממש ער איז געלאפן צו ראש ישיבות אז מ'טאר נישט נעמען די בענד פאר חתונות, און ער מאכט קאליע די קראוד און דאס. און קומזינג טו האט ממש עקספלאודעד, ס'איז שוין געווען 600 בחורים. ווער האט דארט געזינגען? אה, ס'איז געווען דארטן בעני פרידמאן, שלמה כהן, אהרן רזל, און דארטן אסאך שיינע זינגערס, דארטן איז ארויסגעקומען גרויסע. גרויסע היטס. וועלכע היטס איז ארויסגעקומען פון דארט? למשל אבל אני קבעתי את מושבי, געדענקסט די ניגון? זעבי פריד פלעגט צו זינגען אין שירה העברית. יא, דעמאלטס איז געווען א מורא'דיגע היט, ס'איז געווען כד יספין פון בעני פרידמאן האט געכאפט א שטארקע פוש פון דארטן, ס'איז געווען דארטן ומלאכים מבקשים בתחינה, ס'איז געווען א מורא'דיגע היט אין ארץ ישראל פון שלמה כהן, דעמאלטס געווען א היט יעדער איינער האט עס געזינגען, דו רעדסט פאר 12 יאר צוריק, 11 12 יאר צוריק, סאו ס'איז ארויסגעקומען מורא'דיגע גרויסע היטס, און דאס האט שוין געברעיקט, פון דארטן האט זיך עס אנגעהויבן צו ארויסגיין צו די גאנצע וועלט, און קאנצערטס האט זיך אנגעהויבן. אה רגע, יענע העיטער האט אויפגעהערט ארומצולויפן צו רבנים מ'זאל דיך קענסלען? ביז היינט איז נאך דא זאכן וואס איך, וואס דו ווייסט דאך אליינס, יא, דאס איז געווען קאנצערטס וואס מ'האט דיך געמאכט, מ'האט געקענסלט אין ארץ ישראל, דו ווייסט דאך וואס איך גיי אריבער דא דארט מיט רבנים, באט היינט איז דאס שוין, ס'איז שוין זייער א עקסטרים פארט אוו די עולם וואס זיי גייען נאך אגענסט קאנצערט, באט ווען איך האב מיט משה רוט געהאט די זכי', דער רבונו של עולם האט מיר געשיקט דאס צו טון, דאס איז געווען מיין מישן, סאו איך האב עס געטון מיט משה רוט, און משה האט א מורא, איך האב א מורא'דיגע רעספעקט פאר אים, פאר די וועג וואס מיר האבן געטון, אפילו היינט איז ער נישט מיט מיר, יא, אבער איך האב א משוגענע מורא'דיגע רעספעקט פאר אים. און דו אפרישיעטסט די. דו אפרישיעטסט די צייט וואס ענק האבן געספענדט צוזאמען. עקזעקטלי, אפילו ענק האבן געפארט וועיס. פאר מיר, דאס איז א מורא'דיגע געשמאקע זאך, אז איך קען היינט זיין אין א פלאץ וואס איך בין מיט אים אין א גוטן פלאץ. ביסט נישט צוקריגט מיט אים, ער האט געמאכט א שמחה וועסטו אריבערגיין זאגן מזל טוב. עקזעקטלי, און מען רעדט און מען שפילט, און גיי ווייס אפשר מען וועט נאך טון כל מיני זאכן אין די ביזנעס. סאו. מען קען נישט וויסן. סאו מיר זענען אנגעקומען אין אזא אינטערעסאנטע וועג פון מענעדזשמענט, מיר זענען אנגעקומען מיט. יא קלאר, איך וויל טאקע, דו ביסט סעטיספייד פון די ענטפער, דו האסט מיך געהאט געפרעגט וואס פעלט אויס צו רעדן, איך האב למעשה דיר געגעבן א ענטפער, ווי זענען מיר, ווי האבן מיר געלענדט אויף יענע קוועסטשען? וואס האב איך דיר געענטפערט? סאו, וואס איך האב דיך אויסגעלערנט, וואס איך האב דיך געטשעינדזשט פון מיין עקספיריענס, מען גייט צוריק צו די ביגינינג אוו די קאנווערסעישאן, אז דו האסט א טאלענט וואס דער רבונו של עולם האט דיך געגעבן, און דו ווילסט עס שעירן מיט די וועלט, און איך זע אז מענטשן האבן דיך ליב אזוי צו אזוי, סאו איך האב אויכעט געטשעינדזשט מיין מיינד, און איך האב פארשטאנען אז אפילו דו האסט נישט קיין דיסטענס, אזוי ווי איך האלט אז א זינגער דארף האבן דיסטענס, דאס איז געווען די טרעדישענעל מיינדסעט וואס אזוי זינגערס דארפן זיין, וואס ווייניגער רעדן, זע איך אז מענטשן אינדזשויען פון דעם וואס דו רעדסט צו זיי, זיי אינדזשויען פון דעם וואס דו שעירסט דיינע אפיניענס, באט מען דארף יא מאכן קלאר, און דעריבער רעדן מיר דאך אדורך מיט די קראוד אויכעט, איך האלט אז דו דארפסט מאכן זייער קלאר אז ס'איז דא זאכן וואס דו קענסט רעדן, און ס'איז גוט אז דו רעדסט, ס'איז דא זאכן וואס דו דארפסט נישט רעדן, וואס דו דארפסט נישט אריינגיין אין דעם, סאו איך קום צוריק אויף צוריק צו יענע פוינט טאקע אז יעדע קאנווערשעל יעדע קאנטערווערשעל זאך, זאך, שטיי אוועק. רעד נישט, נישט קיין חילוק צו דו האסט א אפיניען, דו מעגסט האבן א אפיניען, באט דיין אפיניען לאז עס פרייוועט פאר דיר, דאס איז א פאבליק, א פאבליק. פאבליק פלעטפארם. יא, ניין, ס'איז א פאבליק טאפיק. א פאבליק טאפיק. ס'איז א פאבליק. ס'איז נישט א פאבליק טאפיק, ס'איז א פאליטיסייזינג טאפיק. א פאליטיסייזינג טאפיק. ס'איז פאלערייזינג. פאלערייזינג. סאו וואס דארפסטו אריינגיין אין דעם? און מענטשן וואס זיי האבן דאס די אפיניען. אייביג גייען זיין מענטשן וואס ווילן פארקערט. סאו פרוביר זיין וואס מער מיט יעדן, אז דאס איז א ביזנעס זאך, עס איז אויכעט פון א פלאץ פון זיין, איך זאג, עס איז זיין האמבלד, זיין וויסן דיין פלאץ, וויסן וואס איז דיין, אז דו מצד אחד האסטו א כח, דו האסט א, דו קענסט משפיע זיין, מצד שני יוז נישט דיין כח השפעה אויף זאכן וואס דארפסט עס נישט יוזן. וואס קען מיך דעמעדזשן. יא, אויכעט דעמעדזשן און אויכעט וואס דו דארפסט זיין, דו דארפסט זיין א מער א עניו, דאס איז נישט מיין פלאץ, מער. אהא, וויסן, המכיר את מקומו. המכיר את מקומו. סאו לאמיר זאגן איך בין א זינגער און מענטשן קענען ענדזשויען ווען איך שמועס, סאו קיפ עס צו לייט, אינטערעסאנטע שמועסן, אן קיין נעמען צדדים און אן קיין טיילן אפיניענס. דאס זאגסטו מיר, נאובאדי איז אינטערעסטעד. ברענג ארויס דיין יומער סענס, ברענג אראפ דיין איידיע. אין דעם שמועס האט מען שוין ארויסגעברענגט מיין סענס אוו יומער, אבער מ'האט עס נאכנישט ארויסגעברענגט. ביז דערווייל האב איך ארויסגעברענגט מיינע זאכן, איך האב גערעדט אזויפיל, באט ס'זעט אויס אז דו ביסט אינטערעסינג צו דאס הערן, ווייל דו ברענגסט נישט. אייביג, דו אינטערעסירסט מיך אייביג, יעדע מאל איך שמועס מיט דיר ווער איך פעסינעיטעד פון דיין thought process, די וועג וויאזוי דו טראכסט און יו נאו דיינע איידיעס, און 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 פארדעם פארדעם ווען דו ביסט געקומען צו מיר ווען ס'איז געווען 2 יאר צוריק נאך מדריגות, און איך האב כמעט געמאכט כמעט געמאכט א אלבום. אזא א לעבעדיגע אלבום מיט א צווייטן און האסט מיר געזאגט אז. דאס נישט צו טון. יא. און ס'איז געווען א ריכטיגע דעסיזשן, אזוי מיין איך. די אלבום איז ארויסגעקומען מיט אנדערע זינגערס, ס'האט נישט געארבעט דאס פאר דיר. שוין. באט אידער וועי איז דעמאלטס. ס'איז ארויסגעקומען בעקסטעידזש, דאס איז געווען א גוטע אלבום פאר דיר. בעקסטעידזש. און ס'איז געווען נאך אן סטעידזש, איך האב געהאלטן אז דו דארפסט קיפ גאוינג מיט די מיט די מיט די דירעקשאן.